Kooperativa Kréditu Defisiénsia Timor-Leste realiza enkontru anuál dahuluk ho tema Hasa'e membru sira-nia partisipasaun iha informasaun jestaun finansa ho jestaun kontabilidade, hodi bele hakbiit membru CCDTL nia ekonomia liuhusi inkluzaun sosiál. Enkontru anuál dahuluk ne'e rasik realiza iha salaun Ministériu Transporte no Komunikasaun Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 24 fulan Jullu tinan 2024. Prezidente CCDTL Evaristo da Conceição esplika, objetivu husi enkontru ida-ne'e mak atu halo revizaun ba estatutu asembleia, ba iha alterasaun nian, no iha lakuna sira ne'ebé seidauk kompleta. Nune'e ho enkontru anuál ida-ne'e, bele hadi'a sira-nia estatutu kooperativa iha formasaun jestaun no jestaun kontabilidade ba membru CCDTL tuan no foun sira, oinsá mak sira bele kontinua hadi'a kondisaun kooperativa nian. Ami-nia objetivu ba enkontru anuál, tuir loloos, enkontru anuál ne'e ba dala tolu, tanba ida-ne'e hanesan estrutura foun, ami hahú enkontru dahuluk nian. Hodi halo fila fali revizaun ba ami-nia estatutu ne'ebé maka iha asembleia liubá, iha alterasaun, entaun iha lakunas balu ne'ebé maka seidauk bele kompletu, entaun ohin, ho enkontru anuál ida-ne'e atu hadi'a ami-nia estatutu kooperativa, no mós iha formasaun jestaun no jestaun kontabilidade ba membru tuan no foun sira ne'ebé maka orsida sei iha formasaun. Em termos ida-ne'e mós ami bele kontinua hadi'a kondisaun kooperativa nian. Ita-nia objetivu kooperativa nian atu oinsá maka membru kooperativa sira bele iha jestaun rasik orsamentu ne'ebé maka sei kréditu husi kooperativa, sira tenke sira-nia jestaun rasik ba sira-nia kooperativa, hanesan ohin introdusaun liubá katak ita badinas rai-osan, no ita mós badinas kréditu, entaun ita-nia membru sira mais ou menus iha netik koñesimentu ne'ebé maka natoon para atu sira bele kuida ka sira-nia orsamentu rasik. No kona-ba oinsá mak membru kooperativa sira bele iha jestaun rasik ho orsamentu sira ne'ebé sei kréditu husi kooperativa, sira tenke iha sira-nia jestaun rasik ba sira-nia kooperativa. Nune'e ohin loron halo enkontru anuál hodi fó formasaun ba membru CCDTL sira, atu sira bele iha koñesimentu natoon, atu sira bele kuida sira-nia orsamentu rasik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.